Daꞈ ve awˬ nyi awˬ haˉ awˬ yanˇ piˇ laˇ leh, yaꞈ nyi hk'a gaˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ ve G'uiˬsha ve bon htaꞈ awˉ lawˉ peuˬ chiˇ mvuh ve yoˬ. G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve awˬ bon awˬ hawˉ lo ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve, chehˇ sha cawˬ sha tcuh laˇ ve, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˇ loꞈ la leh G'uiˬsha geh teˇ geh awˬ chawˇ te daꞈ tuˬ, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ henˇ yuˬ na yuˬ tuˬ, a hkawnˍ awˬ yanˇ G'uiˬsha piˇ laˇ chehˇ ve po, G'uiˬsha bon uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve htaꞈ chiˇ mvuh tehꞈ ve yoˬ. Sheh ngaˬ hui g'aw k'ai taˍ ve liꞈ hpu htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ k'ai tuˬ awˬ pon, awˬ lawn lonˉ lehˬ, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve htaꞈ hawˍ daꞈ ve hk'aw a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chaw, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve htaꞈ hawˍ daꞈ ve hk'aw a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chaw tehꞈ, awˬ lawn lonˉ teh ve awˬ hk'aw yaꞈ nyi teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ k'ai gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve htaꞈ hawˍ daꞈ ve hk'aw a shaꞈ teꞈ ve tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma teˇ hpaˍ cawˬ tuˬ loˍ ve le naˍ, haꞈ pehnˇ ve, nuˇ nehˬ ve, venˇbaˆ hpehˇ daꞈ puiˉ ve, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve, G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ peuˍ teh ve, G'uiˬsha ve a loˍ awˬ hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve, yonˍ ve liꞈ hpu g'aw ve, bon lawˬ ve, na yuˬ ve, hteˇ ve cawˇ ve, G'uiˬsha geh neˇ daꞈ chehˇ ve, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ cawˬ tuˬ loˍ ve k'oˆ ve htaꞈ awˬ hkuiˉ peuˍ awˉ lawˉ peuˬ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ a shu yawˇ haꞈ ve chaw aꞈ k'o, hk'aˬ hk'e te kaꞈ yaꞈ piˇ haꞈ ve yoˬ le. Chaw nyiˇ g'aˇ maˇ daꞈ ve aꞈ te chehˇ ve k'oˆ loˬ. Ngaˬ hui nyi ma cawˇ leh ngaˬ hui dawˇ cawˇ ve, ngaˬ hui haꞈ ve chaw htaꞈ k'o, hk'aˬ hk'e te kaꞈ daꞈ ve aꞈ ceh tiˉ ngaˬ hui nyi mawˬ puiˉ ve le. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui maˇ dawˇ cawˇ ve chaw, ngaˬ hui maˇ nyi gaˇ ve chaw aꞈ k'o, venˇbaˆ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui chaw yaˇ lehˬ mehˆ hpfuhˇ nyi ve le. Mehˆ hpfuhˇ nyi leh leuˆ haꞈ puiˉ ve k'oˆ ve htaꞈ maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ. Awˬ htaꞈ hpawˇ lo ve awˬ hkiˉ awˬ naˬ htaꞈ ceh nyi leh ngaˬ hui, awˬ htaꞈ hpawˇ lo ve awˬ ceuˬ htaꞈ ceh nyi leh ngaˬ hui suhˉ jehˬ puiˉ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui chehˇ ve, ngaˬ hui g'aˇ va chehˇ ve G'uiˬsha lehˬ, mehˆ hpfuhˇ maˇ nyi, paw sha haˍ g'awˇ maˇ nyi, nyi ma htaꞈ nyi ve, hk'a shuˍ ehˍ haꞈ laˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ awˬ hkuiˉ peuˍ htaˇ ngaˬ hui liꞈ hpu g'aw k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e nawˬ ngaˬ hui G'uiˬsha leuˆ yuˬ laˇ taˍ ve chaw, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ nawˬ ngaˬ hui hpehꞈ ve maˇ heˆ laˇ. G'uiˬsha leuˆ yuˬ laˇ taˍ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le nyi ve teˇ yanˇ htaˇ daꞈ ve nyi mawˬ puiˉ tuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ lawˬ le. Daꞈ ve na sha ve tawˇ yaw puiˉ tuˬ chi kaꞈ a yeˇ uiˍ jaˇ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve htaꞈ hawˍ daꞈ ve hk'aw a shaꞈ teꞈ puiˉ ve yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon loˍ ve k'oˆ ve htaꞈ awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw lo chaw teˇ g'aˇ awˬ lawn htaꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ k'ai gaˇ ve yoˬ. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ awˬ g'aˇ yuˬ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ yawˇ lehˬ Daˍviˆ hpehꞈ ve yoˬ. Daˍviˆ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi gaˬ la ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve awˬ lawn ehˉ awˇ maˬ cawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn peuˬ teˇ maˬ aˬ ma ve henˇ yuˬ gaˇ le k'o k'o, i ve chaw hpehꞈ kaꞈ G'uiˬsha leuˆ yuˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve, i ve chaw hpehꞈ kaꞈ G'uiˬsha leuˆ yuˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve Daˍviˆ. Daˍviˆ lehˬ Yeˍsehˇ ve yaˇ, Behˍlehˍhehnˍ venˇ hk'aw chehˇ ve yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Sawˉluꞈ jawˇmawˇ te ve 10 hk'awꞈ hk'e htaˇ paw la taˍ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi 10 g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Daˍviˆ lehˬ awˬ leh paˍ hpehꞈ ve yoˬ. Daˍviˆ k'oˆ ve awˬ meh tcuhˉ kuiˬ lehˬ aˬ ma le k'o k'o, haꞈ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve chaw, ချစ်ခြင်းကို ခံရသူ, haꞈ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve chaw tehꞈ tcuhˉ kuiˬ cawˬ ve yoˬ. Daˍviˆ lehˬ BC 140 hk'awꞈ hk'e htaˇ paw la taˍ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ, Daˍviˆ ve awˬ lawn htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Daˍviˆ lehˬ awˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ hk'a shuˍ maꞈ kanˉ maˇ g'a te le. Aˬ ma g'a te le, hehˆ puiˉ hk'aw lo yawˬ htaꞈ g'a hawˇ ve yoˬ. Chi ve aꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ pa awˬ to awˬ leh paˍ hpehꞈ htawˇ kaꞈ yawˇ geh maˇ chehˇ tcuh. Awˬ pa awˬ to taˍ nehˬ piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ pa awˬ to kaꞈ yawˇ ve yaˇ paˍ Daˍviˆ htaꞈ taˍ nehˬ piˇ ve, a yehˇ maˇ te piˇ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui chi ve aꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Sawˉluꞈ Aˍmaˍrehˆ chaw hui htaꞈ maꞈ bawˆ g'aˇ ve, G'uiˬsha lehˬ Aˍmaˍrehˆ chaw hui ve mawˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ te luˬ te sheˆ tcuh ve yoˬ. Hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ yaˇ ehˉ nu yawˬ kaˍ laˍ oˇ piˉ laˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ tiˇ pehˍ tcuh ve. Yaꞈ hk'aˇ jawˇmawˇ Sawˉluꞈ lehˬ, jawˇmawˇ Aˍhkaˆ ve a shaꞈ htaꞈ ponˬ piˇ leh, daꞈ jaˇ ve nuˇ yawˬ teˇ hpaˍ leh awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ yuˬ laˬ ve. Jawˇmawˇ Sawˉluꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˇ na yuˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˇ na yuˬ ve pa taw, G'uiˬsha chiˇ baˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve. G'uiˬsha chiˇ baˬ piˇ ve pa taw, yawˇ awˬ ta jawˇmawˇ teˇ g'aˇ k'awꞈ te tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ ve yoˬ. G'uiˬsha Saˍmo-eˍlaˆ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Shaˍlonˍ chu htaꞈ hk'a dehꞈ gu taˍ-oˬ. Ngaˬ nawˬ htaꞈ Behˍlehˍhehnˍ venˇ hk'aw chehˇ ve Yeˍshehˇ ve yehˬ hk'aw lo nawˬ htaꞈ ngaˬ k'ai tcuh laˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ lehˬ jawˇmawˇ awˬ suhˉ teˇ g'aˇ k'awꞈ te tuˬ awˬ pon Yeˍshehˇ ve yaˇ paˍ htaꞈ ngaˬ leuˆ yuˬ taˍ peuˬ tehꞈ, G'uiˬsha Saˍmo-eˍlaˆ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Saˍmo-eˍlaˆ lehˬ G'uiˬsha k'oˆ ve hk'e le Behˍlehˍhehnˍ venˇ lo k'ai ve, Yeˍshehˇ ve yaˇ paˍ Eˇlaˍbaˆ htaꞈ awˉ lawˉ peu yawˇ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ, G'uiˬsha leuˆ yuˬ taˍ ve chaw lehˬ chi hpaˇ yoˬ tehꞈ yawˇ ve nyi ma hk'aw Saˍmo-eˍlaˆ dawˇ ve ceˇ. Yawˇ dawˇ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw G'uiˬsha hk'aˬ hk'e k'oˆ le. G'uiˬsha Saˍmo-eˍlaˆ k'oˆ piˇ ve, Awˬ to mvuh leh awˬ hkiˉ awˬ naˍ daꞈ ve htaꞈ nawˬ taˇ nyi. Ngaˬ lehˬ chaw yaˇ nyi ve hk'e nyi ve maˇ heˆ. Chaw yaˇ lehˬ awˬ htaꞈ hpawˇ ve awˬ hkiˉ awˬ naˍ ceh nyi ve, yaꞈ hk'aˇ ceˇ, ngaˬ lehˬ nyi ma htaꞈ nyi ve yoˬ. Yeˍshehˇ ve yaˇ teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ shiˍ veu laˇ ve teˇ g'aˇ kaꞈ G'uiˬsha maˇ leuˆ yuˬ. Nawˬ geh yaˇ paˍ teˇ g'aˇ g'aˇ maˇ cawˬ laˇ, na nyi piˇ ve. Yeˍshehˇ k'oˆ ve, Ngaˬ ve yaˇ paˍ awˬ leh paˍ teˇ g'aˇ cawˬ sheˍ. Yawˇ hk'e hehˆ puiˉ hk'aw lo yawˬ hawˉ chehˇ ve. Saˍmo-eˍlaˆ lehˬ yawˇ htaꞈ choˬ kaˬ lo shiˍ veu laˇ-oˆ ceˇ. Yawˇ maˇ ga laˬ sheˍ ve ceh ceh ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ tuˉ taˇ tuˬ ve maˇ heˆ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Hk'e te leh Yeˍshehˇ yawˇ ve yaˇ paˍ Daˍviˆ htaꞈ ca kuˬ e tcuh ve. Daˍviˆ lehˬ awˬ hkiˉ awˬ naˍ daꞈ leh awˬ g'aˇ uiˍ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ Liꞈ hpu hk'aw g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ htaˇ G'uiˬsha lehˬ, Ngaˬ leuˆ yuˬ taˍ ve chaw lehˬ chi hpaˇ yoˬ. Yawˇ htaꞈ naˍ maˇ pfuhˍ piˇ-oˆ ceˇ. Hk'e te leh Saˍmo-eˍlaˆ lehˬ Shaˍlonˍ chu htaꞈ yuˬ leh yawˇ ve awˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ ve g'uˇ suhˉ lo Daˍviˆ htaꞈ naˍ maˇ pfuhˍ piˇ ve, oˇ ve teˇ yanˇ htaꞈ taˍ leh Daˍviˆ awˬ hk'oˆ G'uiˬsha ve awˬ ha hpu yaꞈ la leh yawˇ geh chehˇ taˍ ve yoˬ. Daˍviˆ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ, i ve chaw hpehꞈ ve, awˬ pa awˬ to taˍ nehˬ piˇ ve chaw hpehꞈ ve htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha leuˆ yuˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve chaw k'oˆ ve htaꞈ yaꞈ nyi hpeuꞈ maˍ laˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˉ jiˇ loꞈ la chehˇ ve nawˬ ngaˬ hui htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha haꞈ leh G'uiˬsha leuˆ yuˬ laˇ taˍ ve pa taw, venˇbaˆ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a ponˬ ve le. Ngaˬ hui lehˬ venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ ve, yaꞈ hk'aˇ venˇbaˆ awˬ hk'aw ngaˬ hui g'a ponˬ tuˬ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ laˇ leh ngaˬ hui htaꞈ leuˆ yuˬ laˇ ve, chi htaꞈ pa taw, awˬ htaꞈ hpawˇ taˇ heꞈ ceh ngaˬ hui taˇ nyi k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Nyi ma htaꞈ nyi na g'a puiˉ ve chaw nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ a yeˇ uiˍ-a k'oˆ ve htaꞈ Daˍviˆ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw awˉ lawˉ peu teˇ maˬ teˇ geh henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, yonˍ ve awˬ g'aˇ uiˍ ve chaw, yonˍ ve awˬ g'aˇ uiˍ ve chaw. 1 Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 17 awˬ hk'aw lo teˇ geh henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve yoˬ. Teˇ nyi htaˇ Yeˍshehˇ yawˇ ve yaˇ paˍ Daˍviˆ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Caˇ tuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ veu leh nawˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ geh k'ai-oˆ ceˇ. Nawˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ ca nyi. Chehˇ sha chehˇ le naˍ, hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le naˍ, nawˬ mawˬ taˉ k'o shaˉ hkiˆ teˇ ceuˬ ceuˬ yuˬ veu laˇ-oˆ. Jawˇmawˇ Sawˉluꞈ nawˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ leh Iˉsaˍreˍlaˆ maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ Eˇlaˍ miˬ tawˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo maꞈ bawˆ tuˬ awˬ pon Hpiˇliˇtiˆ chaw hui htaꞈ maꞈ bawˆ chehˇ ve tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Daˍviˆ htawˇ awˬ pa k'oˆ ve hk'e caˇ tuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ veu leh awˬ viˉ paˍ geh k'ai ve. Daˍviˆ oˇ kaˬ lo gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ maꞈ bawˆ tuˬ awˬ pon a shu yawˇ ve chehˇ kuiˬ yuˬ chehˇ ve htaꞈ yawˇ g'a mawˬ ve. Yawˇ yuˬ-a ve caˇ tuˬ oˇ ve htaꞈ caˇ tuˬ haꞈ shaˉ paˍ ve awˬ hoˉ laꞈ sheh hk'aw aꞈ piˇ-a leh yawˇ ve awˬ viˉ paˍ maꞈ bawˆ tuˬ gu hehnˇ chehˇ ve awˬ viˉ paˍ geh g'uiˇ k'ai ve, hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn yawˇ ca na nyi ve. Oˇ ve awˬ yanˇ hk'aw yawˇ htaꞈ maˇ g'a mawˬ le k'o k'o, Gawˇliˇyaꞈ lehˬ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui htaꞈ 40 nyi hk'a gaˬ mvuhˇ shawˉ teˇ pawˆ mvuhˇ hpeuꞈ teˇ pawˆ kuˬ chehˇ ve yoˬ ceˇ. Nawˬ hui aˬ htoꞈ ma te chehˇ ve le? Nawˬ hui maꞈ bawˆ tuˬ gu hehnˇ chehˇ ve laˇ? Ngaˬ lehˬ Hpiˇliˇtiˆ chaw hpehꞈ ve, nawˬ hui lehˬ Sawˉluꞈ ve awˬ ceˬ hpehꞈ ve, ngaˬ htaꞈ ca bawˆ la tuˬ nawˬ hui awˬ hk'aw lo chaw teˇ g'aˇ g'aˇ leuˆ yuˬ-oˬ ceˇ. Yawˇ ngaˬ htaꞈ g'aˇ ve k'o, ngaˬ nawˬ hui ve awˬ ceuˬ te laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Ngaˬ yawˇ htaꞈ g'aˇ ve k'o, nuˇ hk'aˇ peu-eˬ ngaˬ ve awˬ ceuˬ g'a te tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Nawˬ hui awˬ hk'aw chaw teˇ g'aˇ g'aˇ leuˆ yuˬ-oˬ tehꞈ, Hpiˇliˇtiˆ chaw Gawˇliˇyaꞈ lehˬ kuˬ hkehˍ chehˇ ve htaꞈ Daˍviˆ g'a kaˇ ve yoˬ. Daˍviˆ lehˬ Gawˇliˇyaꞈ kuˬ chehˇ ve awˬ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, chi hpaˇ a shu le yawˇ na nyi ve yoˬ. Gawˇliˇyaꞈ htaꞈ tiˇ pehˍ g'a ve chaw k'o, jawˇmawˇ hk'aˬ hk'e te piˇ tuˬ ve awˬ lawn yawˇ hui Daˍviˆ htaꞈ k'oˆ maˍ piˇ ve, hpu shi mawˇ jeˬ maˇ maˇ piˇ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Yawˇ ve yaˇ miˇ aꞈ kaꞈ piˇ laˇ tuˬ yoˬ. Awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ hkawnˍ maˇ keu tcuh ceˇ tehꞈ Daˍviˆ htaꞈ k'oˆ maˍ piˇ ve. Daˍviˆ shu aꞈ chi hk'e te na toˇ leh toˇ yaw daꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, awˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ chi awˬ hk'a leh, awˬ viˉ paˍ chi awˬ hk'a leh nyi ma zuhˆ jaˇ ceˇ. Nawˬ a maˇ teˇ shu aꞈ tawˇ ca yaw chehˇ ve le. Nawˬ hehˆ puiˉ hk'aw nawˬ ve yoˬ a shu hawˉ chehˇ aˉ ve le. Nawˬ choˬ kaˬ lo laˬ ve, nawˬ lehˬ ngaˬ hui maꞈ bawˆ ve aꞈ nawˬ mawˬ gaˇ leh laˬ ve maˇ heˆ laˇ k'oˆ leh, awˬ viˉ paˍ chi Daˍviˆ aꞈ deˇ piˇ ve. Daˍviˆ lehˬ, ngaˬ aˬ htoꞈ ma te yaꞈ leh le, ngaˬ shu aꞈ tawˇ yaw tuˬ a hkawnˍ maˇ cawˬ leh laˇ k'oˆ leh, awˬ viˉ paˍ htaꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve. Peuˬ hk'awꞈ nawˉ awˬ nu teˇ g'aˇ yawˇ k'awꞈ na ve, Gawˇliˇyaꞈ chi aꞈ bawˆ g'aˇ k'o, aˬ ma ve laꞈ shawˍ g'a tuˬ ve yaꞈ sheh teˇ naꞈ htaˇ hk'e le, yawˇ chi teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ htaꞈ na nyi ve, hk'a shuˉ ehˍ k'awꞈ hk'awꞈ piˇ ve yoˬ le. Chaw teˇ hpaˍ Daˍviˆ k'oˆ chehˇ ve, chi hk'e na toˇ chehˇ ve awˬ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, jawˇmawˇ Sawˉluꞈ htaꞈ ca hto piˇ ve. Jawˇmawˇ Sawˉluꞈ chi Daˍviˆ ngaˬ geh kuˬ veu laˇ ceˇ, caˇ shiˍ veu laˇ. Oˇ htaˇ Daˍviˆ chi awˬ hk'a leh jawˇmawˇ htaꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, Jawˇmawˇ-oˬ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ kaꞈ Hpiˇliˇtiˆ chaw oˇ ve aꞈ kawˆ tuˬ maˇ loˍ. Ngaˬ yawˇ aꞈ bawˆ a ceˇ. Sawˉluꞈ chi awˬ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, Nawˬ maˇ hpehꞈ taˍ. Nawˬ yawˇ htaꞈ hk'aˬ hk'e te bawˆ tuˬ le. Nawˬ lehˬ yaˇ paˍ ehˉ teˇ g'aˇ ceh tiˉ hpehꞈ ve, yaˇ paˍ ehˉ hk'e ceh tiˉ sheˍ. Yawˇ chi awˬ hk'e maꞈ bawˆ laˬ ve awˬ hk'awꞈ yaˇ kaꞈ maw jaˇ-oˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Daˍviˆ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, Jawˇmawˇ-oˬ, ngaˬ lehˬ ngaˬ ve yawˬ htaꞈ hawˉ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw laˇ caˬ shiˉ maˇ heˆ k'o yehˬ miˉ tawˍ teˇ hpaˍ laˬ leh ngaˬ ve yawˬ ehˉ teˇ hkeh hkeh cheꞈ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ ve yawˬ awˬ hk'aˇ suh lo g'aꞈ yuˬ k'ai leh ngaˬ ve yawˬ aꞈ htaiˍ hk'awꞈ piˇ ve ceˇ. Laˇ caˬ shiˉ leh yehˬ miˉ tawˍ chi ngaˬ hpfuhˆ cheꞈ a laˇ k'o, yawˇ ve k'awˍ peˍ htaꞈ ngaˬ yuˬ tiˍ leh tiˇ pehˍ piˇ ve ceˇ. Teꞈ chehˇ ve G'uiˬsha ve maꞈ moˍ htaꞈ chi hk'e maˇ shawˍ maˇ caˆ k'oˆ chehˇ ve, buiˇshaˆaˉnaˆ chaw oˇ ve htaꞈ ngaˬ oˇ ve hk'a shuˍ te piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ Daˍviˆ k'oˆ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ ngaˬ htaꞈ laˇ caˬ shiˉ leh yehˬ miˉ tawˍ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw ponˬ laˇ ve hk'a shuˍ, Hpiˇliˇtiˆ chaw oˇ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ htaꞈ ponˬ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Chi ve aꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ Daˍviˆ yonˍ ve awˬ g'aˇ uiˍ ve htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve le. Daˍviˆ G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve awˬ g'aˇ hk'aˬ ma cawˬ ve k'oˆ ve htaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ chehˇ ve, ngaˬ hui kaꞈ taˍ paw la ve awˬ yanˇ htaꞈ taˍ leh yaꞈ nyi hk'a gaˬ G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ ma yonˍ peuˬ le, hk'aˬ ma g'aˇ va chehˇ le k'oˆ ve htaꞈ k'awꞈ dawˇ nyi tcuh gaˇ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Sawˉluꞈ k'oˆ ve, Hk'e k'o daꞈ a ceˇ nawˬ k'ai loˬ, G'uiˬsha nawˬ geh chehˇ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve, veuꞈ k'aˇ feuˉ piˇ ve, maꞈ bawˆ tuˬ ve veuꞈ k'aˇ yaꞈ hk'aˇ Daˍviˆ maˇ veuꞈ. Juˇ fuˍ taˍ htaꞈ yuˬ leh iˉ kaˆ lawˬ k'ai lo k'ai ve, daꞈ jaˇ ve haˉ pui shiˍ ngaˇ shiˍ htaꞈ ceh tiˉ yawˇ g'awˆ leh, yawˇ ve miˉ chaw hk'aw keu ve, yawˇ ve hawˉ ma htaꞈ hk'a dehꞈ gu peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Gawˇliˇyaꞈ htaꞈ tawˍ daꞈ tuˬ awˬ pon yawˇ tawˆ k'ai ve yoˬ. Gawˇliˇyaꞈ Hpiˇliˇtiˆ chaw oˇ ve Daˍviˆ geh laˬ ve le. Daˍviˆ htaꞈ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ g'uiˬ yawˬ jaˇ ceˇ. Daˍviˆ aˬ ma te g'uiˬ yawˬ leh k'o, awˬ hkiˇ awˬ naˬ daꞈ ve yaˇ paˍ ehˉ teˇ g'aˇ ceh tiˉ hpehꞈ ve pa taw g'uiˬ yawˬ ve yoˬ. Daˍviˆ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ aˉ duˬ taˍ shi a ve chi aˬ htoꞈ ma awˬ pon le. Ngaˬ htaꞈ nawˬ hpuiˇ teˇ hkeh hk'e ceh dawˇ ve laˇ tehꞈ kaꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Daˍviˆ htaꞈ kuˬ leh, G'uˇ suhˍ lo laˬ-oꞈ ceˇ. Gawˇliˇyaꞈ k'oˆ ve, G'uˇ suhˍ lo laˬ-oꞈ, nawˬ ve awˬ to htaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ ngaˆ leh to nuˇ to shaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ caˍ piˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Oˇ htaˇ Daˍviˆ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, Nawˬ lehˬ aˉ htaw leh geˇ pfuhˇ veu laˇ leh ngaˬ geh laˬ ve, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ lehˬ nawˬ maˇ shawˍ maˇ caˆ k'oˆ chehˇ ve Iˉsaˍreˍlaˆ maꞈ moˍ maꞈ cuˇ ve G'uiˬsha ve awˬ meh hk'aw nawˬ geh laˬ ve yoˬ. Ngaˬ ve G'uiˬsha lehˬ yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ htaꞈ ngaˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ ve oˉ k'oˍ htaꞈ ngaˬ tawˆ cheˆ tuˬ yoˬ. Hpiˇliˇtiˆ chaw maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ngaˆ leh to nuˇ to shaˆ teˇ hpaˍ ngaˬ caˍ piˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Chaw chehˇ ve hk'a peu-eˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi hk'a peu-eˬ awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a shiˍ tuˬ yoˬ k'oˆ leh, Daˍviˆ k'awꞈ yaw hk'awꞈ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Gawˇliˇyaꞈ lehˬ Daˍviˆ geh laˬ ve hk'e te leh Daˍviˆ g'uiˇ k'ai ve, Daˍviˆ yawˇ miˉ chaw awˬ hk'aw lo g'awˆ keu taˍ ve haˉ pui shiˍ teˇ shiˍ htaꞈ g'awˆ tawˆ leh Gawˇliˇyaꞈ bawˆ hpehˇ piˇ ve le. Naˍ k'aˍ pui hk'oˆ lo heuˆ leh Gawˇliˇyaꞈ lehˬ oˇ kaꞈ ceh pa suh ve. Daˍviˆ geh teˇ hpaˍ, aˉ htaw teˇ hpaˍ maˇ yehˇ, hawˉ ma htaꞈ yehˇ leh Gawˇliˇyaꞈ htaꞈ tiˇ pehˍ ve. Daˍviˆ Gawˇliˇyaꞈ geh g'uiˇ k'ai ve, g'uiˇ k'ai leh Gawˇliˇyaꞈ pfuhˇ taˍ ve aˉ htaw htaꞈ g'awˬ tawˆ leh, Gawˇliˇyaꞈ ve oˉ k'oˍ htaꞈ tawˆ cheˆ piˇ ve k'oˆ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Chi lehˬ Daˍviˆ cheuˬ leh laˇ, Daˍviˆ awˬ g'aˇ cawˬ leh laˇ, Daˍviˆ cuˇ yiˍ cawˬ leh laˇ, maˇ heˆ le. Daˍviˆ geh teˇ geh G'uiˬsha chehˇ taˍ ve, Daˍviˆ G'uiˬsha g'aˇ va ve, G'uiˬsha yonˍ ve awˬ g'aˇ hk'aˬ ma uiˍ ve k'oˆ ve htaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Daˍviˆ G'uiˬsha ve awˬ meh hk'aw Gawˇliˇyaꞈ htaꞈ g'aˇ ve yoˬ. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ kawˆ jehˇ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve hk'aw tawˍ daꞈ taˉ ve, g'a shehˍ hpaˇ hpehꞈ taˉ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Hk'e yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ chaw hpehꞈ chi teˇ hkui hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nyi nyi le, haˍ jaˇ, haiˬ jaˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui g'a mawˬ chehˇ ve, mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ ve le, iˉ kaˆ uiˍ ve, ngaˬ hui Tachileik ve hk'aw kaꞈ teˇ hkui teˇ hkui iˉ kaˆ uiˍ ve, miˬ hiˆ ve, maꞈ hpehꞈ ve, chaw hk'awˇ chaw naˆ maˇ ve, hiˉ yuˬ lu yuˬ ve, naˬ beuˬ lonˉ gaˬ la chehˇ ve, chi teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw leh chaw yaˇ teˇ hpaˍ a shaꞈ laiˉ g'aˇ g'a shonˇ k'ai peuˬ. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ mehˆ g'uiˬ g'a yaꞈ chehˇ ve, chaw yaˇ teˇ hpaˍ g'a tuꞈ g'a hkanˍ chehˇ ve, chi ceh tiˉ laˇ maˇ heˆ le. Ngaˬ hui ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ, haˍ kuiˬ teˇ hpaˍ hk'a biˇ g'a hpuˇ g'a tawˍ daꞈ chehˇ ve, chi htaꞈ ponˬ g'aˇ tuˬ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le. Ngaˬ hui ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htaꞈ cuˇ leh, ngaˬ hui cawˬ ve hpu shi mawˇ jeˬ htaꞈ cuˇ leh, ngaˬ hui ponˬ k'ai g'a tuˬ ngaˬ hui te g'a-oˬ laˇ? Ngaˬ hui te maˇ g'a le. Awˬ ceuˬ chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui ponˬ k'ai g'a tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui chehˇ ve, a shaꞈ teꞈ chehˇ ve G'uiˬsha teˇ g'aˇ ceh tiˉ te g'a ve k'oˆ ve htaꞈ yaꞈ nyi awˬ suhˉ teˇ pawˆ k'awꞈ dawˇ nawˇ laˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Daˍviˆ G'uiˬsha ve awˬ meh hk'aw Gawˇliˇyaꞈ htaꞈ g'aˇ ve, nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ htawˇ G'uiˬsha geh teˇ yanˇ le yonˍ ve hk'aw jiˇ loꞈ-e leh g'aˇ va a shaꞈ teꞈ ve k'o, ngaˬ hui yaꞈ sheh k'oˆ k'ai ve haˍ kuiˬ chi ve hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ g'aˇ shehˍ hpaˇ, g'aˇ shehˍ ma hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve htaꞈ yaꞈ nyi teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ k'ai gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, hteˇ ve cawˇ ve leh ha k'aˉ puiˉ ve, ngaˬ hui chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ le. Ngaˬ hui htaꞈ uˉ peunˍ laˇ shehˍ hpaˇ hteˇ ve cawˇ ve maˇ cawˬ k'o, ngaˬ hui g'a hkanˍ ve, ngaˬ hui yehˬ k'a hk'aw maˇ k'oˆ, awˬ moˍ hk'aw maˇ k'oˆ, teˇ kaˬ le le lo hteˇ ve cawˇ ve chi teˇ ceuˬ loˍ jaˇ ve yoˬ le. Hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ loˍ jaˇ ve, ha k'aˉ puiˉ ve teˇ ceuˬ kaꞈ ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw veuꞈ deh tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Daˍviˆ Gawˇliˇyaꞈ htaꞈ bawˆ daꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Gawˇliˇyaꞈ ve oˉ k'oˍ htaꞈ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo yuˬ k'awꞈ la chehˇ ve teˇ yanˇ, Aˍbaˍnaˍ Daˍviˆ htaꞈ Sawˉluꞈ geh shiˍ k'ai piˇ ve, Sawˉluꞈ lehˬ, Yaˇ paˍ-oˬ, nawˬ a shu ve yaˇ le tehꞈ na nyi piˇ htaˇ, Daˍviˆ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, Nawˬ ve awˬ ceˬ Yeˍsehˇ ve yaˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, yawˇ huiˉ maˬ naꞈ uˉ te daꞈ ve. Naꞈ uˉ te daꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, Sawˉluꞈ ve yaˇ paˍ Yawˇnaˍtanˍ Daˍviˆ htaꞈ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ nyi ma cawˇ jaˇ ceˇ. Yawˇ awˬ to aꞈ haꞈ ve hk'e Daˍviˆ aꞈ kaꞈ haꞈ ve ceˇ. Oˇ ve teˇ nyi aꞈ te leh, Sawˉluꞈ lehˬ Daˍviˆ htaꞈ yawˇ geh lo hawˉ yehˬ awˬ hk'aw lo chehˇ tcuh taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Daˍviˆ lehˬ Gawˇliˇyaꞈ htaꞈ tiˇ pehˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ venˇ hk'aw lo k'awꞈ la chehˇ ve teˇ yanˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw chehˇ ve hk'a chehˇ taˍ ve hawˉ hk'a yaˇ miˇ naˉ neˬ le, yaˇ miˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ tawˆ la leh ca haꞈ yuˬ la ve ceˇ. Tiˍ hteˇ leh k'aˍ hk'eˆ leh k'a muiˬ hkawˇ k'a chiˇ mvuh leh ca haꞈ la ve yoˬ. Yawˇ hui k'a muiˬ hkawˇ k'a leh k'oˆ ve hk'aˬ hk'e k'oˆ le, Sawˉluꞈ lehˬ chaw awˬ hiˉ g'aˇ htaꞈ tiˇ pehˍ ve, Daˍviˆ lehˬ chaw awˬ meunˍ g'aˇ htaꞈ tiˇ pehˍ ve yoˬ tehꞈ, k'a muiˬ hkawˇ k'a chiˇ mvuh ve. Oˇ ve awˬ hkawˇ htaꞈ jawˇmawˇ Sawˉluꞈ g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ nyi ma maˇ sha ceˇ, nyi ma zuhˆ jaˇ ceˇ. Ngaˬ ve awˬ ta yawˇ chi awˬ chaw chi teˇ hpaˍ chi maˇ maw maw k'o, Daˍviˆ htaꞈ jawˇmawˇ te tcuh tuˬ ve yoˬ law k'oˆ leh, yawˇ nyi ma maˇ sha, nyi ma zuhˆ jaˇ. Oˇ ve teˇ nyi htaꞈ te leh Daˍviˆ htaꞈ hkawehˉ ve nyi ma hk'a biˇ cawˬ la ve yoˬ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ nyi, maˇ daꞈ ve awˬ ha chi Sawˉluꞈ awˬ hk'aw lo yaꞈ la leh, Sawˉluꞈ lehˬ hawˉ yehˬ awˬ hk'aw lo chaw g'uˇ hk'e le te to chehˇ ve ceˇ. Oˇ ve awˬ yanˇ htaˇ ponˬ laˬ htaˇ hk'a shuˍ, Daˍviˆ chi awˬ hk'e leh tiˍ hteˆ chehˇ ve. Tiˍ hteˆ chehˇ htaˇ Sawˉluꞈ chi awˬ Daˍviˆ htaꞈ te pehˍ gaˇ ve pa taw leh, gehˇ yuˬ leh Daˍviˆ htaꞈ nyiˇ pawˆ hk'a gaˬ yuˬ baˬ hpehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ Daˍviˆ htaꞈ maˇ heuˆ. Daˍviˆ G'uiˬsha haꞈ shaˉ piˇ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ Sawˉluꞈ g'a shiˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, Daˍviˆ htaꞈ kawˆ la ve ceˇ. Chi htaꞈ pa taw, yawˇ ve maꞈ yaˇ teˇ hinˉ g'aˇ awˬ hk'oˆ maꞈ poˍ lonˉ te tcuh leh, maꞈ ca bawˆ e tcuh ve. A ma pa taw le k'oˆ k'o, maꞈ bawˆ e tcuh ve chi yawˇ taˍ uiˍ piˇ gaˇ jaˇ leh maˇ heˆ. Awˬ hoˉ te tcuh leh maꞈ bawˆ e chi suh tcuh gaˇ ve yawˇ maꞈ bawˆ kuiˬ awˬ hk'aw Daˍviˆ htaꞈ. Yaꞈ hk'aˇ Daˍviˆ chi awˬ maꞈ bawˆ ceuˬ jaˇ ve chaw hpehꞈ ve. Daˍviˆ geh G'uiˬsha chehˇ ve pa taw, maꞈ bawˆ ve teˇ pawˆ le le Daˍviˆ g'aˇ ve yoˬ. Oˇ ve htaꞈ Sawˉluꞈ k'awꞈ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Daˍviˆ htaꞈ kawˆ jaˇ la ve ceˇ le. Daˍviˆ lehˬ daꞈ ve awˬ hoˉ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve pa taw, Iˉsaˍreˍlaˆ leh Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ hk'aw chehˇ ve chaw hk'a peu-eˬ chi Daˍviˆ htaꞈ haꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Sawˉluꞈ lehˬ Daˍviˆ htaꞈ tiˇ pehˍ tuˬ dawˇ nyi chehˇ ve awˬ lawn awˬ yaˇ paˍ Yawˇnaˍtanˍ chi awˬ Daˍviˆ htaꞈ ca k'oˆ piˇ laˇ ve. Nyi chaweh g'a k'oˆ k'o, Sawˉluꞈ lehˬ Daˍviˆ htaꞈ tiˇ pehˍ tuˬ laiˉ pawˆ co caˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ Daˍviˆ geh G'uiˬsha chehˇ ve pa taw g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve. Sawˉluꞈ a hkaw aˬ g'a ve, Sawˉluꞈ htaꞈ tiˇ pehˍ tuˬ awˬ pon Daˍviˆ chi a hkaw aˬ g'a ve. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ Daˍviˆ chi tiˇ pehˍ maˇ tiˇ pehˍ. Awˬ leh meuˇ g'a k'oˆ k'o maˇ tiˇ pehˍ piˇ. Hpaw e toˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo jawˇmawˇ Sawˉluꞈ yawˇ htaꞈ g'aꞈ yuˬ chehˇ htaˇ, jawˇmawˇ Sawˉluꞈ htaꞈ tiˇ pehˍ tuˬ a hkaw aˬ Daˍviˆ g'a ve. Yaꞈ hk'aˇ Daˍviˆ chi awˬ maˇ tiˇ pehˍ. Daˍviˆ chi awˬ hk'a leh G'uiˬsha leuˆ yuˬ taˍ ve jawˇmawˇ htaꞈ ngaˬ teꞈ chiˉ maˇ g'a te tuˬ G'uiˬsha tawˍ taˍ laˇ piˇ-oˆ ceˇ. G'uiˬsha leuˆ yuˬ taˍ ve jawˇmawˇ hpehꞈ ve pa taw ngaˬ yawˇ htaꞈ a ciˉ kaꞈ htawˇ maˇ keunˍ tehꞈ, Daˍviˆ chi hteˇ cawˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Yawˇ a hkaw aˬ g'a htawˇ kaꞈ jawˇmawˇ Sawˉluꞈ htaꞈ yawˇ maˇ dawˆ pehˍ. G'uiˬsha leuˆ yuˬ taˍ ve chaw htaꞈ yawˇ taˍ uiˍ yawˆ yan ve k'oˆ ve htaꞈ, Daˍviˆ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ htaꞈ fawˉ mehˍ piˇ ve, yawˇ htaꞈ ciˍ yaꞈ piˇ ve, suh tuˬ laiˉ pawˆ co caˇ leh te ve chaw htaꞈ yawˇ chi awˬ hk'e te leh, k'awꞈ maˇ te, maˇ k'awꞈ te hk'awꞈ k'oˆ ve htaꞈ le, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Daˍviˆ ve chehˇ kuiˬ chehˇ a nyi k'o, ngaˬ hui htaꞈ teˇ ceuˬ te laˇ k'o, teˇ naˬ tuˬ teˇ maˬ te laˇ k'o, yawˇ a nyiˇ maˬ k'awꞈ te hk'awꞈ gaˇ ve ngaˬ hui geh lo cawˬ ve le nyi ma. Yaꞈ hk'aˇ Daˍviˆ chi oˇ hk'e le maˇ heˆ law. G'uiˬsha leuˆ yuˬ taˍ ve jawˇmawˇ hpehꞈ pa taw ngaˬ yawˇ htaꞈ a ciˉ kaꞈ htawˇ maˇ keunˍ. Yawˇ htaꞈ maˇ dawˆ pehˍ le, taˍ uiˍ yawˆ yan piˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ hui le, hteˇ ve cawˇ ve hk'aw a shaꞈ teꞈ puiˉ ve, ha k'aˉ puiˉ ve nyi ma teˇ shiˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ tuˬ a yehˬ uiˍ jaˇ k'oˆ ve htaꞈ, Daˍviˆ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi gaˬ la chehˇ ve ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ hui G'uiˬsha a loˍ awˬ hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve, hteˇ ve cawˇ ve hk'aw a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve, ha k'aˉ puiˉ ve chaw loˍ ve chaw htaꞈ ga piˇ puiˉ ve nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ loˍ ve k'oˆ ve htaꞈ, shehˆ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ k'ai ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ awˇ maˬ teˇ maˬ, venˇbaˆ lawˬ hpehˇ haˆ ve chaw. 2 Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 11 awˬ hk'aw lo ve htaꞈ teˇ geh henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve yoˬ. Daˍviˆ lehˬ yawˇ ve maꞈ poˍ lonˉ Yaˍbaˆ, awˬ nu ve maꞈ poˍ teˇ hpaˍ leh Iˉsaˍreˍlaˆ maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ maꞈ bawˆ kuiˬ lo k'ai tcuh ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ Daˍviˆ lehˬ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve, teˇ nyi htaˇ Daˍviˆ yawˇ ve zuhꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˇ la ve yoˬ. Nawˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ ve hawˉ yehˬ awˬ hk'aw lo htawˇ k'awꞈ nawˬ k'awꞈ te to guiˇ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, a ma g'a mawˬ le k'oˆ k'o, yaˇ miˇ teˇ g'aˇ iˉ kaˆ hehˉ chehˇ ve htaꞈ yawˇ g'a mawˬ ve. Yaˇ miˇ oˇ ve lehˬ awˬ hkiˇ awˬ naˬ daꞈ jaˇ hk'e te leh, yaˇ miˇ oˇ ve a shu hpehꞈ ve htaꞈ g'a shiˍ tuˬ chaw teˇ g'aˇ htaꞈ hpehˇ leh ca na nyi tcuh ve. Yaˇ miˇ oˇ ve lehˬ Eˍlaˍ ve yaˇ miˇ, Hpiˇliˇtiˆ chaw Uˇliˇyaꞈ ve awˬ miˇ ma hpehꞈ leh, hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a shiˍ ve. Daˍviˆ lehˬ yaˇ miˇ oˇ ve htaꞈ yawˇ hk'awˇ faˍ ve yawˇ dawˇ cawˇ ve pa taw, ngaˬ geh shiˍ laˬ ceˇ. Yawˇ geh shiˍ k'ai piˇ ve yoˬ. Daˍviˆ yaˇ miˇ oˇ ve geh teˇ geh chehˇ ve, maˇ maw maw yaˇ miˇ oˇ ve yaˇ hu la ve k'oˆ ve htaꞈ Daˍviˆ g'a shiˍ ve. Oˇ htaˇ Daˍviˆ lehˬ, Hpiˇliˇtiˆ chaw Uˇliˇyaꞈ htaꞈ ngaˬ geh k'awꞈ la peu laˇ-oˆ ce, maꞈ bawˆ kuiˬ awˬ hk'aw chehˇ taˍ ve Uˇliˇyaꞈ, ngaˬ geh k'awꞈ la peu laˇ-oˆ tehꞈ yaˍ baˆ htaꞈ shaˍ feu piˇ ve. Daˍviˆ geh Uˇliˇyaꞈ k'awꞈ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, Daˍviˆ lehˬ maꞈ bawˆ ve hk'aˬ hk'e k'ai le k'oˆ ve awˬ lawn na nyi ve, yaˍ baˆ leh Iˉsaˍreˍlaˆ maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e k'ai chehˇ le tehꞈ na nyi piˇ ve peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Daˍviˆ lehˬ Uˇliˇyaꞈ htaꞈ nawˬ ve yehˬ hk'aw teˇ hkui teˇ yanˇ g'aˇ ca jeˇ ce. Uˇliˇyaꞈ chi awˬ hk'e Daˍviˆ k'oˆ ve hk'e maˇ te le. Yawˇ ve jawˇmawˇ ve a shaꞈ shaw paˍ geh teˇ geh ca zuhꞈ-e ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ ve htaꞈ Daˍviˆ chi g'a shiˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ aˬ ma te aˉ hk'aw maˇ k'oꞈ-e ve le ce. Nawˬ maꞈ bawˆ kuiˬ awˬ hk'aw tiˉ chehˇ ve nawˬ ve awˬ miˇ ma, nawˬ ve yehˬ awˬ hk'aw maˇ k'oꞈ-e ve aˬ maw jaˇ-oˬ. Aˬ htoꞈ ma te nawˬ maˇ k'oꞈ-e ve le k'oˆ leh, Daˍviˆ chi Uˇliˇyaꞈ htaꞈ na nyi piˇ ve. Uˇliˇyaꞈ chi hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'oˆ k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw leh Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ maꞈ bawˆ kuiˬ lo chehˇ taˍ ve, G'uiˬsha ve ka tiꞈ shaˉ caˆ ta k'oˍ kaꞈ oˇ kaꞈ cawˬ ve, ngaˬ ve maꞈ poˍ yaˍ baˆ leh yawˇ ve awˬ hawˉ lo ve maꞈ poˍ teˇ hpaˍ hehˆ puiˉ hk'aw lo maꞈ bawˆ leh g'a zuhꞈ chehˇ ve, hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ aˉ hk'aw k'oꞈ-e leh ngaˬ ve awˬ miˇ ma geh chehˇ tuˬ le, k'oꞈ-e leh g'a zuhꞈ tuˬ le k'oˆ leh, Uˇliˇyaꞈ chi Daˍviˆ htaꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve. Daˍviˆ hk'aˬ hk'e k'oˆ leh hk'e yoˬ k'o ce, yaꞈ puiˉ haˉ choˬ kaꞈ ceh chehˇ-a taˆ, shawˉ pawˍ k'o nawˬ maꞈ bawˆ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ k'ai tcuh laˇ ce. Yaꞈ puiˉ haˉ nawˬ ngaˬ geh awˬ caˇ laˇ mehˍ. Awˬ caˍ piˇ ve, a pehˉ meuˇ g'uiˬ maˇ maˇ taw piˇ ve, aˉ hk'aw k'oꞈ-e tcuh ve, Uˇliˇyaꞈ aˉ hk'aw maˇ k'oꞈ-e le. Jawˇmawˇ ve a shaꞈ shaw paˍ geh ceh zuhꞈ ve, shawˉ pawˍ mvuhˇ hteˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ, liꞈ te k'oˆ bvuhꞈ leh Uˇliˇyaꞈ htaꞈ maꞈ bawˆ kuiˬ awˬ hk'aw k'ai tcuh ve. Liꞈ oˇ ve awˬ hk'aw aˬ ma bvuhꞈ le k'oˆ k'o, maꞈ bawˆ hehˇ jaˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo Uˇliˇyaꞈ k'ai tcuh ce. Oˇ kaˬ lo ceh suh-e tcuh k'oˆ leh liꞈ bvuhꞈ-a ve. Yaˍ baˆ htawˇ, jawˇmawˇ Daˍviˆ k'oˆ piˇ ve hk'a shuˍ, Uˇliˇyaꞈ htaꞈ maꞈ bawˆ hehˇ jaˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'ai tcuh ve yoˬ. Daˍviˆ ve maꞈ poˍ teˇ hpaˍ hpaˍ tiˇ pehˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve, oˇ ve awˬ hk'aw lo Uˇliˇyaꞈ htawˇ kaꞈ oˇ kaꞈ ceh suh-e ve. Oˇ ve htaꞈ yaˍ baˆ chi awˬ hk'aw leh jawˇmawˇ Daˍviˆ htaꞈ k'awꞈ ca hto tcuh la ve. Uˇliˇyaꞈ ve awˬ miˇ ma Beˍtaˍsheˍbaˆ yawˇ ve awˬ hpawˇ suh-e ve k'oˆ ve htaꞈ yawˇ g'a shiˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, dawˇ haˍ leh paˆ hawˍ ve ce. Dawˇ haˍ leh paˆ hawˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ Daˍviˆ lehˬ chaw htaꞈ hpehˇ leh, Beˍtaˍsheˍbaˆ htaꞈ ca shiˍ tcuh ve. Hk'e te leh yaˇ miˇ oˇ ve Daˍviˆ ve awˬ miˇ ma hpehꞈ la leh, yaˇ paˍ teˇ g'aˇ paw la ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ Daˍviˆ lehˬ G'uiˬsha nyi ma maˇ cawˇ ve, G'uiˬsha maˇ dawˇ cawˇ ve kanˉ htaꞈ yawˇ te ve. Chi htaꞈ pa taw G'uiˬsha hk'aˬ hk'e te le. Tcuh kaˍ paˍ Naˍtanˍ htaꞈ Daˍviˆ geh k'ai tcuh ve. Naˍtanˍ Daˍviˆ geh laˬ leh hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ le. Tawˇ pa haˉ te maˍ te maˍ piˇ ve. Venˇ teˇ venˇ awˬ hk'aw lo chaw nyiˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ lehˬ paw sha leh teˇ g'aˇ lehˬ haˍ g'awˇ ve yoˬ. Paw sha paˍ chaw teˇ g'aˇ lehˬ nuˇ yawˬ maˇ maˇ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ haˍ g'awˇ ve chaw oˇ ve lehˬ yawˇ veuꞈ taˍ ve yawˬ ehˉ teˇ hkeh cawˬ ve yoˬ. Yawˇ yawˬ ehˉ oˇ ve htaꞈ haꞈ jaˇ ve pa taw hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ piˇ leh, yawˬ ehˉ oˇ ve yawˇ ve yaˇ geh teˇ geh uiˍ la chehˇ ve yoˬ ce. Teˇ nyi htaˇ paw sha paˍ yehˬ awˬ hk'aw lo hkehˉ chaw teˇ g'aˇ laˬ ve. Paw sha paˍ oˇ ve chi yawˇ cawˬ ve nuˇ yawˬ awˬ hk'aw lo hkehˉ chaw oˇ ve htaꞈ maˇ tiˇ caˍ piˇ gaˇ. Chi htaꞈ pa taw leh haˍ g'awˇ jaˇ ve yawˬ ehˉ htaꞈ ca yuˬ leh tiˇ pehˍ leh hkehˉ chaw htaꞈ te caˍ piˇ ve yoˬ tehꞈ, jawˇmawˇ Daˍviˆ htaꞈ Naˍtanˍ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Daˍviˆ lehˬ oˇ ve htaꞈ g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw oˇ ve hpaˇ htaꞈ nyi ma zuhˆ jaˇ. Chi hk'e ve chaw lehˬ suh kuiˬ ve yoˬ tehꞈ, teꞈ chehˇ ve G'uiˬsha ve awˬ meh hk'aw ngaˬ hkanˍ ve yoˬ ce. Chaw oˇ ve lehˬ shu ve mawˇ htaꞈ teˇ pun yuˬ taˍ peuˬ ve awˬ pon awˇ pun k'awꞈ hk'awꞈ shehˍ piˇ tuˬ, g'a k'awꞈ shaiˍ piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ Daˍviˆ k'oˆ ve yoˬ. Oˇ htaˇ Naˍtanˍ hk'aˬ hk'e k'oˆ le. Daˍviˆ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ lehˬ chaw oˇ ve hpaˇ yoˬ ce. Iˉsaˍreˍlaˆ jawˇmawˇ G'uiˬsha chi hk'e k'oˆ ve, Ngaˬ lehˬ nawˬ htaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hk'a, chaw hui ve jawˇmawˇ te tcuh taˍ ve, Sawˉluꞈ ve laꞈ sheh hk'aw ponˬ piˇ taˍ ve, Iˉsaˍreˍlaˆ leh Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ hk'oˆ ngaˬ nawˬ htaꞈ jawˇmawˇ te tcuh a ve, chi nawˬ awˬ pon maˇ lawꞈ sheˍ laˇ. Maˇ lawꞈ sheˍ k'o ngaˬ nawˬ htaꞈ nyiˇ pfuhˍ k'awꞈ pehꞈ laˇ. Aˬ htoꞈ ma pa taw nawˬ ngaˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ na ve le. Aˬ htoꞈ ma pa taw nawˬ haiˬ ve kanˉ htaꞈ chi kanˉ htaꞈ te ve le k'oˆ leh k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ Daˍviˆ lehˬ oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ ve yaꞈ kuiˬ venˇbaˆ htaꞈ mawˬ la ve, Awˬ, ngaˬ lehˬ G'uiˬsha maˇ dawˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ te yaꞈ jaˇ peuˬ k'oˆ ve htaꞈ Daˍviˆ shiˍ la ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ Daˍviˆ lehˬ 51 pawˆ biˇ ve chiˇ mvuh ve liꞈ awˬ hk'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve yaꞈ kuiˬ venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ tuˬ awˬ pon bon lawˬ ve, G'uiˬsha geh lawˬ hpehˇ ve, Ngaˬ lehˬ paw la htaˇ kaꞈ haiˬ ve chaw hpehꞈ ve, paw la ve teˇ nyi htaꞈ tanˬ leh ngaˬ lehˬ venˇbaˆ cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ ve venˇbaˆ htaꞈ yuˬ baˬ laˇ-oˆ. Ngaˬ daꞈ la kehˬ la tuˬ yoˬ. Ngaˬ htaꞈ tsuhˇ hk'a laˇ-oˆ. Ngaˬ lehˬ vaˇ meuꞈ aꞈ kehˉ hpu la tuˬ yoˬ. G'uiˬsha geh lo yawˇ ve nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ venˇbaˆ lawˬ hpehˇ ve, yawˇ te yaꞈ jaˇ peuˬ k'oˆ ve htaꞈ Daˍviˆ shiˍ la ve le. Chi htaꞈ pa taw, yawˇ G'uiˬsha geh venˇbaˆ lawˬ hpehˇ ve, oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ Naˍtanˍ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ le. G'uiˬsha nawˬ htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ laˇ leh nawˬ g'a suh tuˬ ve maˇ heˆ ce. G'uiˬsha venˇbaˆ hpehˇ piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Daˍviˆ lehˬ venˇbaˆ te taˍ ve htaꞈ lawˬ hpehˇ haˆ ve chaw hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui kaꞈ chaw yaˇ hpehꞈ ve yoˬ. K'oˆ yaꞈ ve, dawˇ yaꞈ ve, te yaꞈ ve, ngaˬ hui ve yaꞈ kuiˬ chi ve htaꞈ ngaˬ hui awˬ chawˇ htaꞈ k'oˆ maˍ piˇ maˇ g'a htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha geh jiˇ loꞈ e leh venˇbaˆ lawˬ hpehˇ tuˬ chi a yehˬ uiˍ jaˇ lawˬ le. Ngaˬ hui te yaꞈ taˍ ve chi htaꞈ G'uiˬsha hkui paˇ lo jiˇ loꞈ e leh venˇbaˆ lawˬ hpehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Hk'e ngaˬ hui lehˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, teˇ g'aˇ ceh tiˉ teˇ yehˬ ceh tiˉ chehˇ ve maˇ heˆ. Awˬ paˇ awˬ kui awˬ chawˇ awˬ paˇ cawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, awˬ chawˇ awˬ paˇ meuˬ daꞈ kuiˬ awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'oˆ yaꞈ puiˉ ve, dawˇ yaꞈ puiˉ ve, te yaꞈ puiˉ ve yoˬ. Awˬ chawˇ awˬ paˇ htaꞈ htawˇ kaꞈ, awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw htaꞈ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui k'oˆ yaꞈ ve, dawˇ yaꞈ ve, te yaꞈ ve chi htaꞈ ngaˬ hui venˇbaˆ lawˬ hpehˇ haˆ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon a yehˬ uiˍ jaˇ lawˬ le. Ngaˬ hui k'oˆ yaꞈ ve, ngaˬ nawˬ chi hk'e g'a k'oˆ yaꞈ ve, g'a dawˇ yaꞈ ve, venˇbaˆ a ciˉ hpehˇ laˇ mehˍ k'oˆ leh, venˇbaˆ lawˬ hpehˇ haˆ ve nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ chi a yehˬ uiˍ jaˇ lawˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Venˇbaˆ lawˬ hpehˇ ve hk'a shuˍ, venˇbaˆ lawˬ hpehˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve chaw oˇ ve kaꞈ venˇbaˆ hpehˇ piˇ tuˬ kaꞈ a yehˬ uiˍ jaˇ le. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ oˇ ve 6 ka naˉ 14, 15 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui shu ve venˇbaˆ lawˬ hpehˇ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui venˇbaˆ maˇ hpehˇ piˇ ve k'o, ngaˬ hui ve venˇbaˆ kaꞈ G'uiˬsha maˇ hpehˇ laˇ ceˇ. Chi htaꞈ pa taw le, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha hpehˇ laˇ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui kaꞈ shu ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ piˇ puiˉ ve chaw hpehꞈ tuˬ awˬ pon a yehˬ uiˍ jaˇ k'oˆ ve htaꞈ Daˍviˆ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Daˍviˆ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ lawn ehˉ awˇ maˬ htaꞈ teˇ geh henˇ yuˬ k'ai taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ lawn peu teˇ maˬ lehˬ, i ve chaw hpehꞈ kaꞈ G'uiˬsha leuˆ yuˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve Daˍviˆ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui kaꞈ venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Venˇbaˆ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ leuˆ yuˬ laˇ leh, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tuˬ a hkaw-anˬ g'a ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ yonˍ ve awˬ g'aˇ uiˍ ve chaw Daˍviˆ Gawˇliˇyaꞈ htaꞈ ca tawˍ daꞈ e ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ maˇ heˆ. G'uiˬsha ve awˬ meh hk'aw lo tawˍ daꞈ ve, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ pa taw, Gawˇliˇyaꞈ htaꞈ g'a taˍ ve. Hk'e yaꞈ nyi ngaˬ hui kaꞈ ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a tawˍ daꞈ chehˇ ve haˍ kuiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve awˬ g'aˇ uiˍ ve chaw nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-a veuˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ hteˇ ve cawˇ ve leh ha k'aˉ puiˉ ve, hteˇ ve cawˇ ve hk'aw a shaꞈ teꞈ leh ha k'aˉ puiˉ ve nyi ma teˇ shiˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo veuꞈ deh leh a shaꞈ teꞈ-a veuˬ. Awˇ maˬ teˇ maˬ venˇbaˆ lawˬ hpehˇ haˆ ve chaw Daˍviˆ lehˬ, yawˇ te yaꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ shiˍ ve, Uˇriˇyaꞈ htaꞈ maꞈ bawˆ kuiˬ awˬ hk'aw suh tcuh leh, yawˇ ve awˬ miˇ ma Beˍtaˍsheˍbaˆ htaꞈ yawˇ heuˆ ve, yawˇ te yaꞈ jaˇ peuˬ k'oˆ ve htaꞈ yawˇ shiˍ leh, G'uiˬsha geh venˇbaˆ lawˬ hpehˇ ve, G'uiˬsha yawˇ ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ piˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Hk'e ngaˬ hui kaꞈ ngaˬ hui te yaꞈ ve, k'oˆ yaꞈ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha geh lawˬ hpehˇ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ a shaꞈ teꞈ htaˇ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ k'oˆ yaꞈ ve kaꞈ, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ venˇbaˆ lawˬ hpehˇ haˆ ve, nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon loˍ jaˇ k'oˆ ve htaꞈ awˬ g'aˇ yuˬ ve yoˬ. G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve htaꞈ hawˍ daꞈ ve hk'aw, a shaꞈ teꞈ puiˉ ve, a shaꞈ teꞈ ve nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-a veuˬ tehꞈ, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ k'ai ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ.